Okpo, that is, you don be inspector for ashawo. You don be inspector for ashawo. That one I confirm. Okpo, na him be ashawo, na him be real ashawo. Na him be the inspector. Na him be inspector for ashawo. So they get level for the. What's up, my people? I greet you now. At this very moment now, I dey na one on one with this my real chief now. So he get one or two things now wey he wan tell us. So chief, I hello. I greet you. How e be now? Everywhere sweet. E clear. As e be now, if you tell me now the difference between hook up and ashawo. Hook up and ashawo. Hook up and ashawo. Ashawo dey go road. Hook up na control. Two of them na the same thing. Ashawo, if you wan meet ashawo now, you fit meet them for street, all those kind level. Hook up, they upgrade their own. Na control, they come meet you for house, but they dey do the same thing. No difference between ashawo and hook up. Okpo, from okpo to ashawo. If you just say well well, e be like police now. If you just start now, you start with constable. From constable to corporal, corporal to sergeant, sergeant to inspector. Na so e be now. You no know. If you no know me, I dey tell you. Okay, now that one wey they call runs girls, you feel like explain am well for me, make I understand. Runs girls na upcoming ashawo. They just dey start. They just dey start ashawo. The ashawo never even enter their blood. They just dey start. They just dey start. Okay, they still be like hook up. They just say they just dey start. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord again. Hallelujah. Then how about that one that they call that Okpo Miniki call? You never go deeper. Okpo Miniki. If you don be Okpo, if you don be Okpo, that is, you don be inspector for ashawo. You don be inspector for ashawo. That one I confirm. Okpo, na him be ashawo, na him be real ashawo. Na him be the inspector. Na him be inspector for ashawo. So they get level for the level now. I tell you, that, all this hook up so, all this hook up runs girl, all this one they just start constable. You understand? So they just start constable to corporal, corporal to sergeant, inspector. Na him be the Okpo Miliki, na him be the ashawo, na him be inspector. They don get DPO inside the. And the DPO for all of them so, na him be the real ashawo. Wey dem go say Osho, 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 and also Oshomole o. Wey dem say Osho, na all those. Or you don date any of this crew, this four name, abi this three name wey you dey mention, na Okpo, hook up, runs girl, and all of them. You don date anyone for there? Who never date Okpo, date ashawo, date hook up girls, you know say you never start life. Confirm, confirm. Okay, now then they start life. Who say never date ashawo? Na lie, lie. Even your girlfriend wey you dey friend for, any girl wey you see for road now wey you talk say you like and you do this one, you know wetin you don do before. Your girlfriend wey you dey with for house go come tell you say, "Na I don first do ashawo." Guy, forget that thing, my brother. How about Olosho come? No, no, no. Normal guy no fit tell you say he go carry ashawo. Okay. Believe me, no fit tell you. He go say he just go pick one hook up, normal hook up. You understand? So as you dey now, you no fit tell me say you go carry ashawo. Na lie. Na hook up you tell me. Confirm. Runs girl. I dey with runs girl. Na you fit tell me. You no fit open mouth. Never say you go carry ashawo. Praise the Lord. Hallelujah. But to round up the program, na work wey dem dey do na, na work wey dem dey do na be that one. Some guys dey na, dem no even sabi tell girl say how you dey. Dem no sabi excuse girl. You understand? Okay. Na make dem just alpha dey with me, take this one. You understand? So you understand? So na wetin person sabi na dey do. Na dem dey do. Praise the Lord. Hallelujah. Respect to all ashawo, okpo, runs girl, and hookup babes. Big shout out to you. Thank you very much. So, what's up, my people? Una don hear wetin this my chief now just talk now. So, how you see this program now? Eh? So, drop the comment at the comment section and don't forget to share. So, he say respect to all the Respect to the all ashawo, okpo, runs girls, and hookup. Big shout out to you all. Una don hear that now. Thank you guys. Eh?